Pan dau ti Gareth, sy'n ti? Ie, fi'n iawn, diolch yn fawr. Wel, mae'n neis i weld ti cawl. Felly gwynto fe, mae'n gwynto'n hyfryd. Mae gwynt y cawl yn llenwi'r stiwdio. Reit, o'r cam cyntaf i greu'r cawr i'w troi chydig o wres o dan y crwchan. A mae eisiau crwchan drom, achos mae hon yn mynd i gymryd dipyn o amser i goginio trwyddo. So mae yna gyfnod hir iawn pan fydd hwn yn goginio ar yr hob fan yna. Reit, o'r cam cyntaf, roi menyn yn y crwchan, a wrth gwrs mae'n menyn Cymreig, menyn hall. So just, dim ond y gorau. Na ni, so mae'n bwysig wrth gwrs bod ni yn ychwanegu'r cynwysion Cymreig yma i'r cawl Cymreig, achos mae'n wir i ddweud bod Cymru yn bantri o gynwysion Cymreig arbennig. O, fi licio ni, a o safon arbennig o dda, ynddo fe. Reit, so mae'r menyn yn toddi. So at hwnna wedyn, cynwysion Cymreig arall, sef y cig eidon Cymreig yma. So mae hwn yn cael ei ddarnio fel bod y tu ar ei maint, a'r darn sydd gyda fi yw brisket. So, dim ychwanegu, wel, hwn ti ore, achos mae tipyn o fraster yna fe, a fel o'n i'n sôn gynharach, mae'n gymryd tipyn o amser i goginio, so mae'r braster wrth gwrs yn mynd i dorri lawr, a mae'r cig yn mynd i goginio yn araf iawn a mynd i fod yn dyner. So at hwnna, dwi'n mynd i ychwanegu halen a pupur. Reit, so'r rheswm dyn ychwanegu'r blawd yma, mae'n selio'r cig, so mae'n cadw'r lleithder, y mwynau a'r blaseiddiau i gyd yn y cig. Reit. Reit, so yna un rheswm. Wedyn, mae'r blawd, wrth gwrs, yn mynd i drwchu yr hylif fydd yn cael ei chwanegu i'r blawd yma, i'r cawl. Reit, so adre, falle byddai'n wes i chi yn i coginio nhw hanner yn gyntaf, a wedyn hanner wedyn, achos na beth sy'n mynd i ddigwydd nawr yn y bôn, maen nhw yn mynd i stemio yn lle ffrio. Ond wrth gwrs, da ni'n cystadlu fydd yr amser, a mae'r cyfan yn gyffredin cael ei chwanegu mewn un cam. Reit, gan bod fi wedi bod yn cyffwrdd cig amrwd, mae'n bwysig wrth gwrs bod fi'n golchi'n wylo, cyn bod ni'n mynd at y cam nesaf. So mae hwnna'n mynd i gymryd tua 10 munud i goginio, a yn y cyfamser, da ni'n mynd i baratoi'r bara. So bara cyflym, so bara rhwygo ar hannu. So i'r ddisgyl, dwi'n mynd i chwanegu blawd plaen, ynghyd a dwy llon llwy de o bowdwr pobi, achos yn aml iawn pan chi yn creu bara, byddech chi'n defnyddio birim a blawd cri. Ond mae hwn yn bara cyflym iawn, a does dim roi lawer o amser a cynwysion yn mynd i greu'r bara yma. So at hwnna wedyn, dwi'n mynd i chwanegu y blas, sef perlysiau cymysg, rosmari, taim a saich. A wrth gwrs, mae eisiau halen mewn bara, rhoi blas cefndir. So na'r cynwysion sych ynghyd a caws Cymreig o ansawd da, caws cri eiddfed. Mae eisiau tua rhyw 75 gram. Sy'n byw well na caws cri? Caws, ie. So mae hwnna'n rhoi tipyn o flas. So fe gallech chi ddefnyddio caws wedyn sy'n cael ei gynhyrchu yn eich ardal chi. Wedyn mae rhyw 25 gram yn ychwanegol wedyn ar gyfer fe fydd hwnna'n mynd â ben bara de. So yna cynwysion sych, wedyn y cynwysion glib, fan hyn byddai fi llath enwyn, so cynwysion bach yn ffasiwn. So at hwnna, dwi'n mynd i chwanegu 2 llon llyfwrdd o lath. Mae hwnna'n mynd i wneud y gymysgu chydig bach mwy glib, mwy rhydd. Neu twll bach yn y canol, a'i fewn ar hylif. Reit, so cyn bod fi'n cymysgu, mae rhaid mynd nôl at y cawl. Achos mae'r cig wrth gwrs yn ffrio ac yn selio. A chi'n gweld mae'n dechrau troi lliw a yn selio fyna ar y wyneb. A nawr yr amser i ychwanegu'r cynwysion neu'r llysiau gwraidd. A mae hain wedi cael ei darnio ymlaen llaw, so mae eisiau un erfyn, neu mae'n dibynnu pa... Sweden, dwi'n dweud. Ie, pa ardal o Gymru. Sweden. Wedyn, mae da ni 4 moronen a tato. So mae'r cyfan yma mewn yr un pryd. Iawn, so mae'n cael ei... A mae'r tato wedi bod yn dŵr a halen, dy fi, bod ni'n cadw'r lliw. Iawn, a mae eisiau hylif. Wedyn mae dy fi 1 litr o jyst dŵr plaen. A mae hwnna'n mynd i greu'r stoc, wrth gwrs, o'r llysiau a'r blas y cig. Faint mae hwn yn bwydo wedyn, Gareth? Bydde ni'n tybio, bydde hwn yn bwydo tua 8... O, da iawn. ...oedolyn. A beth sy'n greu beth i cawl, yn dy fe? Neu, allu di bit... A chymod, mae eitha rad i ni. Ie, a mae'n gynwysion bach... Cawl eildwym ni'n galw fe, yn fe? Cyffredin, a fi'n siŵr bod nhw'n gynwysion bach rad, a mae'n gynwysion bach sydd gyda ni gyd, wrth gwrs, yn y cwpwrth neu yn yr oergell nawr. Reit, roi clawr ar ei bennau, a halen a phupur. Iawn, a roi clawr ar ei bennau, a wedyn mae hwnna nid ferwyd yn awr a hanner. So wedyn, hanner awr cyn bod e'n barod, byddwn ni'n ychwanegu'r genhinen. So mae'n ychmygu na bod hwn wedi bod yn coginio am rawr hanner. Wedyn y persli.
A rhoi clawr ar ei benne am hanner awr, nes bod yn debyg iawn i hwn. So nôl at y bara, mae gyda ni 25 gram o fenyn, mae hwnna'n cael ei ychwanegu, i gymysgu. A mae'r menyn cynnes yn mynd i adweithio wedyn gyda'r powdwr pobi. Oedd bara'n anhawdd iawn, fyd Gareth, mae'n i weid. Odi, mae hwn yn hawdd iawn, dros i misau dyluno, so mae'n 1 cam. A mynd i ychwanegu bach mwy o laff, achos mae'n fod eitha glidog. Ie. A mae'n mynd mewn wedyn i'r tin yma sydd wedi cael ei leinio fan hyn ymlaen gyda papur y gwrthau. A ddech chi'n sydd wedi wasgu wedyn i fewn i'r 4 cornel. Mae'n denau iawn, ond mae'n mynd i godi dipyn yn y ffwrn ynghyd a chydig bach o gawst ar ei benne. Mae hwnna'n mynd i garmeleiddio ar y lliw euraidd braf i'r bara ynghyd a sgeintio gyda hadau pabi. So mae hwnna'n barod i bobi ar wres 180 Celsius, 350 Fahrenheit, 9.4. A os fyddech chi'n falch i wybod bod gyda fi yn y poti wedi bobi. Paratoi barod. Na ni ne. Mae'n lliw ar hwnna. Ie. Mae hwnna nes bod yn debyg iawn. Wedi brwnio neis yn dyri. So yn llythrenol, o'n i'n sôn am bara rhwygo a rhannu. So'r ffordd gorau i weini hwn yw rhwygo. So os ydych chi'n mysio cilled... I gael blas ar y cawl nawr, Gareth. So gewch chi blas o'r cawl, chi gael blastu'r cigeidon. A gewch chi blas o'r bara hefyd. O ie, please. Mistyn y bara i hynna. Sori, ni fysi'n bita. Darn o fenyn wedyn i weini ar bara cynnes. So Lyfli, wel, na gwledd. So fe ddylech chi fod yn blasu'r perlysiau yn y bara. O, ma'n o dda. A'r cennin yn y cawl. Ma'n neis iawn, Gareth. Lyfli. Diolch yn fawr iawn. A bara, ie, sy'n hollio wahanol i bara arferol. Gyda bach Cymreig ar hwnna hefyd. So bydde hwnna'n cael ei baratoi tra bod y cawl yn coginio. Hyfryd, diolch. Gareth. A gawn ni rhywbeth bach melys nes mwy. Edrych man.